Hey, prie avec moi. Ça fait peur lorsqu'on est malade. Ça fait peur de réaliser que on est impuissant. Mais Père, la maladie n'a pas l'autorité sur tes enfants. La maladie n'a pas d'autorité sur ceux qui croient en toi. C'est juste une épreuve. Oui, Seigneur. Parce qu'à travers la maladie, nous sommes éprouvés. Voilà pourquoi, Éternel, je veux te dire ce soir que je suis fatigué. Fatigué d'être éprouvé. Redonne la force à mon corps, tel qu'un enfant qui vient de naître. Je sais qu'il n'y a rien qui te soit impossible. Je sais aussi que tu es amour et si tu le veux, Seigneur, tu peux le faire. Prends pitié de moi, ô Dieu. Pardonne-moi mes fautes, mais aide-moi à me relever. Que tes anges viennent maintenant et me portent, Seigneur, et qui me donnent la vigueur qui vient de ton esprit. Je suis fort désormais et je ne suis plus malade. L'Éternel m'a guéri. L'Éternel est avec moi. L'Éternel est présent là maintenant et il me touche de sa main. Mon corps reprend sa vitalité, comme cette femme qui saignait et qui a touché la robe de Jésus-Christ. C'est au nom puissant de Jésus-Christ que je dis ceci. La maladie a échoué dans ma vie. Jésus-Christ m'a relevé. Je ne suis plus malade. Je suis maintenant guéri parce que l'Éternel a entendu ma prière. Merci Jésus pour ce sacrifice. Merci pour ma guérison. Amen.